Senchere boikenu tutara ko bato gusanga munaye kurumo chakano goikera omwaliro muroberi omwancho mwalire kerenge kerene no koneke buna tonyera ko bato gosemene munaye na bwo tonyera ko bato kubeka chinga chitubo sira kurwa sabana abaibuli abamma tenonya basani tonyera ko bato gosemene nage kogera kera yitukule jwa muso konyera ko bato kwarigani bale bwate obomanyi banyera ko bakobera ase chinga senyomo erinde banyera ko bagusanga amo na intwe ewikenya tukabego itatu gasanga na bwo tukakwanira igoro yengana yemechando na makomo ao chinga chiria chenyere ko bachigo chaka esabali yenyuma yani young couples tukaligereria chi challenge abagenda tuko bagwetera sobogima bwabo kuri tuko liare nyare kanirenga abana baito banyera ko bagufunga chi skuru bairanire se chinga cheito ine buna baibali hinto bwateli bagalina nalyo ko basira na kwenekia ngatwanera ko batoko batugeka sekera byonsi chikakibaranya ko bako bamuna intwe okwalegania century obuikero nyara ko bagusanga amona inche nyara boigo nabo ko bwate murobeli ogwetera semitanda ya Facebook Ndizi TV News Digital na bwetera YouTube Ndizi TV News na agwetera website ya www.ndizitv.net abagani bane banyara ko bagwikira na me studio karibu sana Umulisia Bernard wairembiole na kwani lite liyo temedo senali kwanenu subono lite liyo hoto kwani ototebea malita nengo Umulisia Bernard Mbeje jaga tiauri jiwa gorokanga jaga tigatia no gega yora sana karibu sana Umulisia Bernard imeyega taseni Ndizi TV okapoko kwane woko bega igando chomo gedinaroro wairembiole to kwani otebelite yao nchengoro kwa Wycliffe Mokwa omwange yes kurwaga asimo choitumbalia nondo mushiriki kanza itumbe yes ande no mwalimu nde by profession all right mwalimu ni tukuliya ande byamana senjogo ikirana manyete mwabwatukira abana banyare ko bagocha sichinga chito buna into Bible enchera manyete chinkwa na chiko kwanalia Umulisia stogweta chinga kitogo sakana kuliya mangana maiya Bible abange bagotanga nanda matuko emerongo ebere nelimo yimirede chwiki sato number 1 nkibagocha kuliya naliri bolia umwalimu tokuja kwebulika na Bible kurende nto bwateli bagali nene ogosemia kwa bono mugoroba nokuto kwananga ine buna Bible nto bwateli bagali nene twaligerero Umulisia suba ngoiga twaruche nonyekere tukurigiria mangana gene tokabakoreka no mwalimu konyoranga abana banki abono twaligiria sumubeka no kurwa se county linyamire tokanyoranga umwana we miaka 13 uyo onyara ko bakwebulito no mugaka we miaka 35 years itune case kiriye kama lakini biro babigendera tase binyoro bito pono abayibulia bakageranga nababwena toko bago basira nako basegeta abana pono babere sese chiro sana karibu sana Umulisia ndeke turakwanira ngobuliri ine puna abayibuli to bateri bagali nene asengencho yokorokeria abana bita chinga chito ibaga uno mwibuli abwateli bagali nene korokeli umwana oye sabana baye sinjaye nene mono yes ngana yako tabanga mono isukuru cyabungiru ngana kimwana go chakuria ngatibato cyandaka ati wansasinali takire kurusuko asaba ibuli amwana ekwairwe umurende jwa gota responsibility and a very big responsibility yo take care abana akwairwe igobuna abaibuli Umulisia otenekeringa ndobwateli bagali nene ntobuliri bagali nene ndirerieri temetia ego saba ke karababu ngete kwa batumire guchia singina kuru yuma tenga tie responsibility ratiko batu koliga mpalenga babwatukira abana babo nga baigete bagatenga cheji uniform galioka minyoka mwanya kogenda se nyoko koro minyoka kwanza muranyara ko bamukoba kwane gwetani umwalimu ekera mwakorera ndingova what do you expect kurwa se abaibuli chiga kimwanya ko mugosike school mwata genda bona abana guchia saba ibuli munyara ko mukobena na abaibuli baino peona moralia marange twanyolide challenge yes ngakito ko bana abana bune school igorwa bana matuka yonse kirago chanka abo ndandengo kabale ba serious responsibility yabo baranga chabali mbona babalide school tori bona tuition to virus ororo tekanya ngakijiri chingi yakabana abana baika nyomba yes ara baligirelia era bona abate bengalinga bona nabakorango na abatika bagenda sitabere egera nyochinga kichokore gasi yes bona to expecting ke mwana ulese makaito twamubeka sumuboli nero bobera na barabo obaligire nera matukalia ororembo ya chinjia so mwana yoga yajo tumurane oje school yes natejo kumayanga ki aya tengo mwana na batu muchando gete na rege njira gete
kero nyora bange mbali gutora ngakiechi ukuriria abana abo igo bakubarigira rigotu baba bwatuka barenga ng'endagira bono twakamochera tugore uchumi yakinire nera bono karibu sana Bernard ntigete ngoburia subwinga kabisa umwana just on a normal occasion ubungire skuru ochire nakyo ko muri receive na kero kende mero berikiro anyara ko buku mosegeta after abera away for a very long time byamara sana muri number 1 umwana uri school uchirenka gachirenka naganetiye communication yo muiburi no mwana ebengia sometimes syndrome mwana kuri school maybe osagwe tamatemu muburi chaka ebisirani what not nyongara toki umwana gachire receive umwana oyo asingi urarura ali ochire muri receive buya matabi karibu nka nere igwe ngake nkare oikireka asame burege abana banke bagutama kusinga singa kwikakata bunga grade kikwa bwana orders barbuata machikama kongo makomwana na kwikakata iga orundu ambeo iga bana karaba chire baligani kabuja batebye nge babandu nyakaba akora ama chukumu kana mange abana bagatu nyakaba akora chigati bai kuri school lakini yakarareka na hata kitamanyenga ingikibana nyakaba akora ke okoro mwe burto aba so stricting umwana hata kita all of the time kurumamba kamaro igitap ya nabono nabato kwa kanga byamana singi CBC njacha elinde abana bamanye kipata kiroko nyakaba akora umwana amanye kuruga mwana amanye kusibiye bintu umwana amanye kwa kuze nyumba niye mangana nda mange arasinka igonga buno muiburi to bas connect kitu mwana mutiyo ngabono ochire ondigara araba igo abandi barko wateme cyane muna abayiburi babwate chimade asinka abana baga bacane bagucandika sana because chimade na chiko korega asi nyinge mwana yara ile kurumambi no exercise mwana yigamo koyiga asi akore gasi iri ngusu yanka tigateme gukora tabo mwana uri busaigo ukonya kurandaranda ovyo abana bayigwigaza bakoreka time frame umuyiburi no muyiburi tangi chingakete abana ba egasi nemo gukora abana bayiga awasoma chingakinchiro tigero mwana manyenga gachire igakukwata rules and regulations chirasinka. All right. Mimuro sana mulisia Bernard meche token toka kusanga monere na aboigo. Tuwatu mwalimu iga ase studio buna enchera ya moyo konekia. Tuzira kwa batoko semena tuensia sobo. Makerengari kia ukirawe kenyo njana wego libo liriago. Molisi kwa ligoro ya strictness. Mwana naroro ga drop nonye e grade yekamo. Tali kuigu aikenonyeka. Tali kuigu nonye skuru siku. Yani kuikira limit kio mwibuli abugene toko ba strict. Mbia mwana sana. Maranga babulia bange babere strict yakoranga chibese jinaro skuru nande kuacha kwao. For example nimbate sinale ya manya tu mwana geta yomo. Antebi mwalimu njine kutoka ndenga. Rusendo chi abere tingeti grade kitata ndeba tinde toika. Por mo tete tikobekera mano strict na zese masoma kira chanka aja sengi jomutimoko. Background nere amubolinga mochando kikwanya ote asama soma yao ngayuba tumuchando. Egera mwade bese kunyara skuru egere ko igurwa mabuli gacho no mwana skuru na mwalimu nga mwana yone nante biti mujana waza segete tumakonya itakiro mabuli so strict nga kwabute sabu bate igabu bono muntu busa mwana yakwirana na bakoyunga na erusa neba tagendanga bakabanda kunganya ndiye nyarikana abanda bagendanga tigaira tigare skuru na baba banga kwacho kwanyaranga liba bungire skuru tadi kubera soba tanga no shoshi oba bambero nda bero mbakwani kwanyara bana mwana akara mairi yo chiro boiri bonde asenge njonge background ye mangana asadegete tabati mole mburi okanyama tukabere magure nanga skule iguru mambi ochobera wabiro manigwa ogende skuru bada ritigete ngore toni board ni tu abaibuli baro to bwana na bana ba igo ko muira go sekero ko muire ta mwentanga nga yaliria ko matenga tintegete konyora excuse kende gyons efis na clear areas chos ebitabu na mahitaji yosi pia yalenga se newsletter na ikiranire bono tigana ndo chocho minyoke go changa nyori go gwete grade ikyo let's deal with that turakora nange ngana bine abana bawo utagito bamanye nande bana baiga mbakolengani bonse talent ya mwana kiro mwana wa talent ya mwana wa sawa ndo nyabonge narura nyora ugakali gutora that utagete narura nyora ukora this but with that there is somewhere ara calling into get the yamono wetani igonga let us not be so stricting about mwana finaka ndeyonzi pie koko chaga A- A+ mwana ga chire kara mwali gani
kana mutenga ga kwachire mbuya mono Yes. ngikwanyora ne kigana nyorete watemire sana next time not go kugenda and men and you encourage Yes. not demoralize because akara mutenga iyo chuchi nandi ne keredi kiwabwate next time mugagocha no bono na kara kwa school next time gagwa to bobanga gakiye ninjenke bono bo buri boka na kara chokora matemo ayi na bekanya kananga ta kora sinjo bo buri abwate imiyaje. So we need to give. By the way, communication with our children is very important. All right. Very important. If you don't communicate na bana bao no karabalenka, then you will have problems. Lakini kama bana baachire ubakwande bujaiga naona mwana kana daddy mami nikienda nyumbani ananiongelesha vizuri. Sasa hata akitoka nyumbani ako ende school ama kwa environment irengi ya environment iko fro. Koruka suje school uru school yani wote buje ego fro yoka. Yes. Because of that communication between the parents and the children. All right, mwancho mo ligereria Bernard ndonya na babate mangana makongo gani mobodi familia ye na kierene na ngana ge ko renyi mangana kare ko kwana ga iga okoranga na bakabate nonya bachokoro. Right, sange kare kare kiaga mana into mara ko yano mwancho mo ligereria aye buno moibori abana basikiri kisku kwere no ri bagari ya okora baisaranse nonye mesa manyete umwalimu na bokoro tutanonye eating habits chumwana. You can really notice. Omaitengo mwana one amisi bono ninche. Tatana maitenga ya moisho ya tara menteru chinyeni igotara igota. Bono abana baitu buna ine challenge emarago baya bono koireri bagalia kwa raisa nsema na bravu watu nyirabera atato keroke na makongo banyare ko bagwetera ase chiskuru. No maitana nda abana baro bate stress. No nya chiskuru. Wetera sabalimu abana bamwabo kwanyaro mwana ochire oibero no nyekirege ntopi. Lakini bono obwerani bulio abana dia kwanerenga ochanga koeresa ngana uniform yane gosesweta ya nyara kawege koibu kwanyaro mwana bunoyo ikali gocha ko report nando irege extra mai naro ochire koiba elinda replace uniform buneria elinde mangana tacha ko mobera ama ko nguchinga kenyere ko bagago ika ase chinga kiabo to kwanerango indio mwana moibuli akoba irresponsible mbiyamon moibuli akoba responsible ekero atari kubwatia progress yo mwana. Yes. For example, bona boni gambare abebuli abange like ndadu mfano ngai kono nange mochio kiumbu. Na tabana ba wonjukana nango bonya rango abuli abane na kimo gotoka igembule tumokora gam atito tumo machera tumukiango tumianka asenge nchubono eruse abeire. Babuli abataji tiere tajitira mundu mubule chukuli ndagire. Yes. Otumira abana bagonjukana na baje kumuga intende uchali mugole kurworo. Namba ya kabere abana bafungite school. Yes. Mabuli kirali to notice elisakalia lito atabunga mwana takere ABCD. Ekero mwana ande school obirire byonse. Yes. Ekere na gocha mabuli that komanya akimindi bibya kwa ite school mbire in order. Yes. Ngere ki watu gutire. Ne gwatebere nga mwana yange koibuguru musungo. Oyo oranga ko report mwalimu ko ngitale mama ko manya sato ko manya ko nkorale mo batanga ngo ira ngombe tam na ujina ngo ira ngombe nywa macho osengore ngombe ne ngainire okubwa mwana ngari mangana ndachi konyora kwa sato mzimama mndana makongu tangende nera the process nero sungore yendo obeka mambi okubwatwa orokiro moibi it's because mbulo tali kubwati gari kufuatira bindi mwana ngaki ngayaba ndekobera ngiyaba ndekokora ndebya kibire namba ya kabere ama somo CBC bana ya chase primary na kugendera abana ngo ubare chigasi bakora bakonyina bayibuli. Yes. Sisi meji nchacha mubuli laptop nchacha mubuli tanga bona ibura YouTube gete somi abane gente baya mubuli otapwa interest yo tanga bona kabaigo mujimula ne sukuru mama je karake that's being irresponsible. Yes. Namba ya gatatu abibuli abaiga ba vere ba concentrate ase binde binga mono gutani chisemi imiaka to akinenta abebuli yango baje no molise gocha twatanga kale twakala balimu twatama twakalire esukuru bole esukuru tukelimo no mebuli ko bago tetemega ngakina kingora so mwalimu yakateki alright lera mebuli tatwati achera ngatango ile sukuru ngakana sukuru fees abalimu bakale gasi yabo ayoje nkaga njindige ndagera chianga ogendera na gentu keke no bugima. So everybody are very responsible in that that manner. Ambali concentrate ko lili ndabana baba environment ya bana. Yes. School environment ya bana inka. Batigire bano chikiateka wa mulisiata banga chimaid. Yes. Na bako tanga uone wewe mtoto amefanya homework. Uone hiyo kazi yake amepanga vitabu vizuri. Alright.
challenge ene nego chiase abaibuli emarago bayabono mwancho morigereri ime yomorobiri bosera bwenga twenda ko batogo sanga amona bagene baite marago bayabono to expose abana baito chiase birengereri binge stress pero teria ko ngonyora umwana nonye w'imyaka 10 emyaka 13 ogwerusyo bomoye gweteraswe okora nonye sumu wesunki ninga kiekirebo oseni ntwa abaibuli twa faili ase amachiko maito. At one point, abaibuli nebunyakana ngo ya failed. Yes. Kole semu yaito. Na twate aba omwana ekarumwete stress animo sasa masomo ni whatever. Yes. Na omwana yagocha nga tinge credit kwanya omwana urusira omwe. Ama ngana tukukwana ucha sabana baiga. Yes. And so bad. Mwana watanga akoranga family yes. Bando chinga ngabike nindo kwanya mwana kolege. In most cases onyora so mwana family omwana abaibuli bago kwana no mwana emesa. In most cases ngani ngukora na bana ba emesa. Abana ba ngukora na bana ba emesa mudiraga. Because from there you will just know mwana wetabiyaye. So this is how I will treat. Yes. Because we have got different ways abaibuli abato kinya bana ba. Indiro utajiro utumia force. Ndiro takere utumia force. Lakini abaibuli bange we have just neglected because adanga endagira na nule mesa na lete endagira na provide the basic needs and whatever. Yes. Ebintu bitu cyabo you don't care. Mwana oyo for example abana baisiki. Yes. There are a lot of things batagete. If you are so umuntu bwate majikama konwa senka mana batiko koikange. How will they come to you? Bagotenga dadi umaide ni kosa tegento gete timba tegento. Ona abana bamenyera to boba all true. That is why we can think abana kwanya ngeke verusio omoya tanga bumu bata wise anya baibuli ba ngibulete. Yes. They don't care about me. Who then will care about me? All right. Otwale machando. Ndenge ngero buna ki muri sia tabi. Yes mwalimu. Okanyora mwibuli abato wanjiriri. Mata abana bali batatu bana nyomba tabanjiti kwali nara oranjiti mono nara oro yani erekara ali akora njiga gitanga njiti nyale bana nyale banje Anje. omwana na bakwa no erengera ngati ndio bubenge njase muchu. Wiyonkolia korwase ya mate. Okora withdraw or Yes. Dia lolo o develop stress ya and depression. Yes. Kwanya omwana musini nyale litoka igoro avocado igoro engende tokubulingi kiaba tumanye lakini this due to our getting obanchili mbakateki. Yes. Gaba buli batakire baleta abana abo na bamba mbale banjereti te baba baro kinga bono kiro muntu yo muhimu akateki. Yes. Ale Bibono sana ali korwa kefo soro kuru county 047 abatanga abaibuli abasacha niko basinyirwe amajukumu abo banyara koba bakoba chisesero sana. Talk about it. Onchokirera abana ba? This is what's happening. Na berego. Yes. Again tongere twaragire mitandao ga biweta. Kwanya ngo mubuli umwana oyo beire umunyaroko beire nyomba. Mwana yo kino mubuli ambate strict ale so strict that was sit na bana bande ande tokora nyomba mwana bere nyomba indoors. Mwana to tware exposure na bantu iskala nya kumangi kateki. Ngikero. Onye osoma boarding for instance girls secondary or ucha inka. Una chanka igoike inka. Timba sakora go soka gutarata. Umwana wa bere indoors. Akira mwana bere ndo bono muntu agacha social ne mono ningo. Nise. Baga na to extend to be karaste ko chigari baga nyoguri TV onye mwana nyakorare ise. In that manner konyo mwako yonjokire ando bwatiro mwana yo mutachirense. Yes. Bono mbatakire kutwara limits. Bono mwana moiseke twara limits. Chiao asogo ikera. Ebintu mbira orata otamo expose go chia bono moiboli mogaka. But nade mbira oro okomokanya ya monyene. Yes. Nade mbira oro kama mama amachukuma matumano na mo lori njira getaiga mukwanere. Ayo chuko kwana akanyanga mama ora matabiri ko tata naro manyire mangana umwana karaki. So Bible batware limits. Yes. Abaga ko limits na bano abo. Abaisige the same case to aba Bible bantu kyabo. Abangina. Bena ndinga nego cha sora sengane ibalo tararwororo mbuya. Asumubekano mbuya ayenore umungino gono ware. Mwano ino noale boarding ne nyarokare mbiya ayo monyene kera echingaki maybe gakora ne school yatokanga nayo kumwira shopping yali kwa mwitana ni supermarket garia ochora biri atakete kwa mwira na ngina karoro gakarenga maybe ne chagu ne libro gana lile na kare kuburuga is it advisable Nyanoale yes
ayo kumwire school na kumwire supermarket some question marks na kutira atoke because mwana uyo Yes. mwana uyo gumbia lakini then ebintu mbire umuntu mwene muiseke atagitate ebingina agote ebion cia racha gotenga ndagite igere advisable then onye muko mwira shopping just mwana mwezi Alright. mwana mwezi umwana ndiya gusinyigote banga nekintagite yo to kananga mamini iyo onyoranga okarugie lakini mwana kama mwana nere and too much nero ne bwate emechando yaye Yes. emechando yaye nero we should have some limits to abana baito and in most cases abana karo mwana abeire ngobeire emyaka gete we should have some limits Yes. because amaskani yo mugusina akora gie amaskani yo mugusina ro jaga 13 years and above Yes. amaskani ya na bikato mutegire kera ngo bata abana Ihe kirabikire anene ekiombe gozo sensemeria ya adolescence no abugenderete buno muga kalinde koro muswacha na heka umwana inyaro kalibaga rinde banyara ko bago interact na ngina asenchire buikerano kiro kende nerera be part of the loophole konyora nga basacha banyare ko ba ko tachira abana babo kinyero kanse ya umwate mwana bona konyora waga wateba sinalo ne arenge ngo mwibori akamuki umuki umwana mo beke galime umoko abagochie sukuru nandiriye ufungwa nando mwaka nando morenda bona imagine umwana natete birds autumia yes natagete mafuta natagete changa chiri chinke yes because they need a lot of them cha bakonya bona mama kande supermarket nere umwana olibona kama tabi juice unataka nini nande konya isene olega ukabisa isene kama chorere nego sana in that man mwana wabona baso close ranga isetata kono tata nanga boyfriend gitu alright in that man mwana defero boy attitude gete jasise kwacha kanyanga mebori oyo iga innocent ligo sea so gonjire utamanya orosiri mochando getararia tazwa kanyanga banta bange bale prison due to nga athaito mwana ya defilement nega ndugi ajitene babakanarana sana bono nakitotanga limits nchita kere korrekana roro yes limits nene sana nga mwana wikire 13 years wikire 14 years even dombira ora machukumu moiboli no mongina nere yes bona kitotanga mongina nere abe responsible kera tuko mugaga kwero umwana chukumugore winde supermarket yes bila essential abantu bakora nere onyigare tabatiga sindanga kora that means are responsible natagete nere mwana yo ngakinge ndukyo tagete likango list yao warre bibara koreki advice inga bible tikabagenda bonse if it needs bagenda bonse makoro mwana shopping mwana watemwe bali mama wabatimba tikende keto mubekera byonse because we know the needs batagete yes kurabona batonya ngatwabekire mangana defilement twayapunguzire the closeness yo mwana mweseke no mugaka odo banja nimbole gati yo mwana mweseke no mo nice tokuborusya oro abana basike na abaise naba murana abangina yes but that limit senya njiko bororo kwandole twagendete kengakebe bimono sana mwancho muligirire maroko bya to kunya gosemania bagaka nabana abasai erende kigima aratanga mokorega liria great kwamboke kunya gwetaga guo ona nae kwerinda kigima na renga segetigara gusasima Orandi na otanga ya gukora bagwita etama onye koro muntu gwe pigipigi aetama ge kogera abana gwikire myaka 18 bado nigo bari be serikali igo baranyara ko bakwegwa ribaga ryo kwira egetambukiro kiabo kiabere no mochando Bernard orasoro ngori turagusi ntwara no nyabaga kabakoro chisokoro bakongusan gose bagotacheranse no nyabachukuru babo ni chimbwa nakira kona ni chimbwa cha bero sina abana chinyaroka bakakorekane no nyabagaka abagaka bukwanyara bairue chera uyise guchunguza buya kwanyara maenepi no nyene umwana uyo moka no nyakari nyaroka naro korekanete umugaka uyigo seisa yes ayo kinyarikana because ekaro kurigereria the scenario ya abana baitona na abana baita baiseke yes the way they are dressing code it is wanting atapaka mzee yes kunywa maziwa kwa hivyo abana baito they need to be taught ngana ki obosera bolibu arenge bomugusi uno muntu ataita gwesoka yes tikabeso kabya because ekero gwesoka buna gwesoka it means you are only doing what we call no way advertising ngaki I'm ready for anything yes. I'm ready for anything which is very wrong igonga abana baito na barabu ngoja bari bachangia for the same ngoja bari bachangia nga for this development nga ya kwarenge
ngakikwarenge Yes. ngakiwesogete ngakikware gutara your behaviors ngakicharinge mpaka yaje gukora kiki. You know, there is this defilement rather than ki omwana yabwatu kurwa sarenge okururwo chase. Yes. Lakini akarukuri na barenge bya. Lakini another ngaki abagaka na baro bajire to an extreme yo gori bitakora kiki. Bitabwana. Lakini kwa nyaranga here these are young girls well dressed very badly. Yes. Hakuna jina na wao pia wamefanya nini? Wamechangia. All right. Yeah. Twins aso kwamu. Kuna bagaka, kuna bangina, kuna bana basaye. Tutaza kwa sina ki enjera to go behave, enjera to kwebeka as a society. It also matters very much. Ndo ni to behave buya uja society. Bakongya gote abangominyoke iyo abantu bari ga upara bomona no bane jipigipigi obigete byanga bire nusu ogete nga bakorigireti next thing nae bakora giye bakwira Bienvenido sana. Adolphine Mora agota good evening amisi na bagani ime studio. Thanks for the good topic. Kigoro yobore ndibwa bana baitana ne chinga kibale as chirusa ate bana agena tubwate kuruchi semo chia diaspora utanga bibuli abange ntoranyara kabuto gwikirania majukumu ya bana baitu na gekogera bakogenda isiko na kurigia obokonyi kurwa sabamate n'abantu bande labda batabwati obwire nabarabu zitu taberiko umwarimu gukwanero igontegete na inte ni into to fail as much as abibuli to fail na kyuma umwana na naroro ore under influence agota waikiralie skuru atabanga yaya ndochenga anyarebe igabigite kurutukiria bata kigurire kurweduka ya bata lakini kianega igakoranga mama igachieta ali daraja 2 nitukuria Jumatatu iga akagora tukwanera ngenseme ibo igo na ikira tugurigende tukoba tukuringa na baibuli to fail ndio maana sana enseme yu ndonda kwana adisi skuru mutubate guidance and counseling. Yes. Abana bage bintu biri bagutabiye binge bona balimu and bado na babuli tole twaranga babuli to failed. Mwana bagocha amateke tole fina bananga gotayibale. Yes. Baka kwasinyu kumayana ki. Bona influence iga kirwanya abana bakire that stage to whatever. Baka bale skuru banyaranga babato boyfriend bo girlfriend asegete ba kwa uchibesa. Ata njuma teke ndege nyare bongolele. Yes. Ai turanyora muntu. Ligiyo muntu nayo koraki. Okogorera ndata munanga koraki. Angira okogorera. Omwana we bona aba influence di abana baiga kwatenega negative mind so bate ba very exposed too much. Yes. Omwana oja gotanga kine njitiganda so group we ndo ngaki ufaidikande. Ya gero mwana oyo oja koligia abantu isiko. Subizi baiga bakarokunga ne twa sponsor so no subina. Chiko the father njiroro. Mbaba. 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 Oyo komokoraki. Yes. Una abana bale secondary bono bale form 2 form 3 aba very exposed to chigo bamanyira mangana. Na bato muntu ko provide li beside omwebuli. Yes. Omuntu nero ko chumugole bagesi smartphone mwana abisete. Amugole tumubeta gatiki atamanyiti. Enera ko mutumira chibesa. Mutumira kiriata geta mutetimbo atiko mutumira. Yes. Bona abibuli asinga njogo mwana oyo go sabira mangana getota ntegete no mwana ndoro ranga na bele too much. Yes. Kwa ngabe too much asinga njumo buli njiro ko ora ukuerera. Yes. Njumo respond na timbo atibesa base na kande school fees ibono bintu bindi na njina kaya kin mafuta munya go so mafuta yuka yuka. Yes. Kora bai go kende kana koreki onyo go na go so mwana tanga ga timbo atibakonyi I have to look for alternative B. Onyo mwana ojira saba mulosi na boda oimo bogoli chinga bosa. Yes. Moirani mo chaka munyanga anga konya musini ngonye emia indadi mana no yo neroba enticed onyoranga anga bono ngo chaka bari kumutumia mwana we baba basani egera nyore gento kieke kristani onyore kiretage atagete bona babuli mbatakeri kurigiria magania abana onyo bari go ikeria bakanze na abana babo no muri go tebe mesa amatebi ndombete ko nyawe ikeria nzinga kiechika na bitu takake Tarikere. Yes. Kiriora nyore we are trying as much to konyara onyore ibindi biko bire in time obinyore lakini kura tumia video kataki what oyo bende ko topata no bende ko tikia mutumba onse ko twakataki babeta kini omwana no shinabwate. Yes. Oyo ari so special kombwa so bona na tabe na ile class kiringa njinde te ko beka gentu keke pata so beka wana bawo kanyomba banali kirio banaleti obatebe sana kina kiria gabakataki. Yes. Babwate lakini obanga semeni ngaki in the near future na ndiko nya atore ndino koreki no kenya okubeka banabu wakide tire mind ya matenga ki no nyingi begete ke mitumba
ninjenyore gotekia yes wetanieke alright omwanjo morire marobe bona mangana makongo kegima ande yabe gisyo kegima twatwara mwibori uyore omworokia oro mwarimu abigotinga kitogenda ko bato gusanga amono muri bana tokare ko bato gukwanira igoriense moneli bagalire nria bible tobenda ko bato koira ili kwenekia uratonyera ko bato gusegeta nabo gusira abana baito chinga kekibare asomote mukona mange abayibuli bachikoba usaba abarimu baguchiko komerana naro especially paroji school chine very strict kera nonya abana kinyaroka bakoirana ngoenda bari bapimu nonye osemba bwa toborito toba shocked konyoranga abana babiri batatu bane batano bairaniweka asinge nja sama tukayema kesana banyara to bakoiri bakwenda somotimuko banyara ko bakwimukyo boritogo tukwana nango engana eyonga in general ase chinga kichi ni myake yasukire. Is it possible nga tunyara ko to commentere kara banga batanga abana bayite bona ga ikireje yo nero rarore ikiagokora abayibuli maite mbara to batukira abana bana we have just neglected them batukira chao una nati nage to ta ko ritangani ngelinga buno muibuli ndo what responsibility as much as oro muibuli you have what responsibility weta ko bwata abana babwate mitume kongu ko bwata abana bakorakie bakoigwa uno muibuli a responsibility yao no gukwanira abana abaiga. The greatest mistake to twakoranya linga we don't speak to these children. Yes. Akika nabo nganga ki ay no muibuli kwanza omugaka. How many times kwe karansle mesa ukuragira na abana bao mwana kwana nganga ki obu mubase njire yeiga ense ya ikira se akorenge ya beirembe. How many times mugaka akubuka mamisa 11 anda jokali saa 5 kwenda na nyumba abantu bararete kale. Yes. So sometimes we need to create time we speak to these young people indeed toikira sense romocho gano bibire kale kotabanga a crooked generation. Yes, but in that crooked generation you have a responsibility yo gukwanira abantu abaiga because at the end of the day we ikache kunyuranga ngaki egente kena tebetu kona kora kieke naiwa. So let us not neglect our children. Let us not to tiga majukumu alitwa iruno muibuli. Yes. You just do it because that is the responsibility that you have been given, and whoever was given you that responsibility nyasawo mwenyene. So he will also ask buno wa kirego na chacha kulanga ki na kwa the responsibility yo kinya bana baiga ngwa kwando se ngwa kwande ugakira ngwa kwana. These are the consequences. Lakini yake ora bakwanire and even na megocha kabai witness ngaki na kwanete no kwa kubata akora ki bangite kunwa. All right, so we need to speak to them. Paul Murago ku South Mugiranga gotanga responsibility yosi pitu atigere abarimu ne chiskuru nyara kwa chiko ambira abana baita. That is very correct. Abarimu na induma atorutere na indubo isiko omanya tebone ngana abarimu bariska na elo ndi tubata matuka make most of the time aso mwako mogimeza nya turi na abana almost 3 months yani chinga chinyinge to bana rabo muko bana barabo bachange after matuka tatu andoka baira ni kuche school. Yes. Bona bajire ngo mutinyo na webepiri ngo bara nga 3 weeks plus bona mubuli bata stress yali nga akiyalenge ngakibona ngakibana abanje banyale siko kana kingokora andoka ninga bona ko babeka busy andali ki mwalimu ndaba ko tuition asege. Yes. Asege to house ni ko beka roro oiralia asaba ngina koro baga matama ngina kole ma kole kala abachukuru bachire tabati mangana mange chukua mafika huko tana baravugago lakini tabo egendo kya ko begeri ta matembegeri molisia maliko nara tabanga egeri omwana ogo egendo tagete akaleki ukina takweba bono kwanya nga bibuli abaiga batigira bali mu machukumu aba beba bali mu abaiga nabona abaibuli babata abana babo baraki batigete ko bona tigato kalenda nga ekolo nga tubatira ne kurumoina. Yes. Abebali kurumoina kabako sira abana abaiga na bali ba sira abana abaiga baka molded bona babebuya lakini tira bali mu machukumu ayonsi ipi. Yes. Mwalimu nena bata machukumu ande akonya mwana yo twalire ekerengo gitingana ngacho twara litwon yani twara mangana gitata isa atekeraniti. Yes. Akonya nga mwalimu era tichali sema tichali tuambia lakini tukule nyata nga babali sema mama alisema. All right. And bala tibata sukuru au cruelly to them how you don't provide for them. Yes. Like bala lakini bona machukumu hata kero korwa both parties parents na abalimu ekere bale sukuru
batenga part buna balimu Yes. bako yananga na take part uno mwibuli ndo mwalimu bwalitangane. Alright, mara kwa bono chinga kitu cha chire kigima mulisa Bernard maite gusengana yago yo moyo kigime senga chinga kinne biro go chase bible abagana tukaba ko bwati murobiri bosera bwenge mara kwa bono. As parents, let not your children be a burden to you. Abaibuli mbabo, abana mbaba egurube bojaso mwibuli. Abana tigaba ba maseseni bojaso buli. Abana uko ina maseseni. So, balende unakuwa bairo kaleke obalende. Lakini ekero ko nyaranga bono, ekero ko nyaranga mwibuli yako complaining abana bono bachire rusa. Abana abwe bale burden. Ebale muziga asali. Ko bono nyuta abanyore tambia. Abana tigaba ba maseseni bokibachire baliga nibuya. Na inu abana. Yes. Kimwache rusa, behave yourself well. Ebeke buya, unyara utara obyo umwana okubuli umwana ngio karapara nganembe onkonyi asibu sinombe otakara dikie tiyo be somewhere okokora kintu gite eke mu bibere bitatu tari ko nyakaba idol pa yo kero gutara chi streets weta na kara bana babu ngirisu abana bali idol then iyo pia inachangia kwa mambo mingi yoboke bagokora kwa abana abasaye kamuranje ekero mwaruji sukuru mwajira asenka vera asenka korakero bigorege kiganiri na intu na baibuli tuchukue majukumu yetu asingi yo kwa abana baga nakoba kwanira ekero bakora chimiti chigachiruse yange Ndibono sana katia mbaligireri wale kubuli abange wale batanga yaya abana mbaro bado nabegwa maganiabo OCP bado nga oyibo gosira no ibo gosira timetiga go mwalimu bate amaligana to samata nga mondo muri na mobeka se ko numo sinyonde. Yes. Abuda tangoba tagonjereria lakini maligana ndama batabana ki mondo muri sumondo batabinga gete ta koyuera ocharo buneka yani ko fupi asesikala mkufu njika nini go ayabona mu butata kingo yogosira ngo sirare. Yes. Take that opportunity mo kwanere mo tebi mo irorire kama teto basakorosa mo kusia tatenga njogu tekosa na magunjara ali aya tekorosa enjire nenga mwebu toanya kasino mwana abo moibi na bakebana batete koyo mo kwanere tukase linde. Yes. Ngakinacho ikakaranse arabuka pembeni mitingere bweka anyorenga amanege ndeke tatana antebeti ikendeke mama na antebeti sana. Yes. Ikendika bali mba antebeti ono mabajoyo amane mole boli tuko nere bwiko koleki ochira lakini kyo kama tengo karo ikaransa kwa sasa kama tenga you are going wrong direction. All right, marako baya bono tarakora pio mulisia na mwalimu ngagite is the first time to join geta Senikendizi TV tegete oganeli tu abana beskuru yago motimo ko ombiyana boigo abayori skuru kero kende ise konyarekana toshukuru sana. Asante. Ngata bango Wycliffe Mokwa ndiye director ya Karen Memorial Kindergarten Reitumbali. Yes. Ngotakera abana bonsi pintu bata bana lewa sinina bana bara naka ngotakera mutimo komu ya April abuli bonsi bwa Karen Memorial ngotakera mutimo komu ya next kuji jiranga na alia story bonsi mbadakete nga kingiye rusengiya agere mubarende buya andikiwa kane sukuru barende buya nige ndonkera ora bana kane sukuru amatanga bana bara no boto je sukuru ane baba chokona maliwera yande STIs so bono mwe tigo monta bana baiga kibakoba Pia mono sana director kwene kenga konyara kobago konyara libagari yago. I gave you a very short notice kolende moikirani regaiga Bernard ngana mwele kigima kero kendora kwani oyo mwiga director na gontenga chinsa chireke pia mono sana yes na naige totewa no mulisia mbeje Bernard kurasa kanisa yetu le Central ichapokuwa nyumbani ni hapa Suneka kanisa yana yanka Iruma kwa boli ngambo ate familia nene mpaka bachokoro tindanyora bachokoro I have got one wife and then 2 daughters. Yes. Mutanganya ali pipitu. No yone nganya konga ali ende wono. Bono tjaki to bugima. All right. I want to wish all my students. I'm also a teacher at Nyapatara Academy. Yes. Abana wonse na Bible babo na pagani yamaya
Abana bandi bonsi pi mwaje tashinka twabaganiria amaya kimureka igwera abaibori kora kirigana ibunyako bakorekana mwana basi Bibono sana ngakitora barangari na indega kina mugikirane singa incho yogo semana twensi asobwa mabuno mugusi kurasika taseni kendezi TV murobeli bosera bwingure nyara ko bakoneke chipi chamulero gichago chira senchire bwikirano nigakoro kwa Sara Mumanyi litera ngoro kwa Josephat Messi na kokaniro buligiria ubuya bwemero bulio ekobwatia gati yabo amaya chinsa isatana boigo umurobeli bwekeumbu uyokoletwa simule ne Vincent Onyancha.